Cadena 30, la televisión más abierta que nunca. Precisamente Bárbara ya causó 2 muertos en Oaxaca. Uno de ellos fue una turista estadounidense de 61 años, quien desobedeció las recomendaciones de Protección Civil. Murió mientras surfeaba en Playa Azul, en Salina Cruz. La otra fue arrastrada por la corriente que generó la lluvia en Pinotepa Nacional. 14 pescadores fueron reportados como desaparecidos. 12 son de Chiapas y otros 2 son de Oaxaca. Suscríbete a nuestro canal de YouTube para que siempre estés informado de las últimas noticias de México y el mundo. Empieza ahora mismo dándole clic a estos videos.